143 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ shehˆ te leh hiˉ hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. 143 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ shehˆ te leh hiˉ hk'a gaˬ. Ngaˬ ve canˇ paˍ ngaˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh luˬ k'ai tuˬ te laˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ naˆ hoꞈ ve htawnˍ hk'aw yuˬ keu laˇ leh, ngaˬ lehˬ suh maw jaˇ peuˬ ve chaw hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ lehˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ leh, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ taˉ peuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Nawˬ te taˍ peuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi leh, nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve laꞈ sheh chiˇ leh nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Goˇ jaˇ ve miˬguiˬ hk'a shuˍ ngaˬ ve nyi ma nawˬ htaꞈ shiˉ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi beuꞈ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve dawˇ law tuˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ. Nawˬ taˇ ca vaꞈ chehˇ taˍ laˇ-oˆ. Nawˬ ca vaꞈ taˍ ve k'o, suh mvuhˇmiˬ lo yaꞈ-e chehˇ ve chaw hui geh ngaˬ htawˇ g'a chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. Teˇ shawˉ le le nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ lawn ngaˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ nawˬ geh taˇ e chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ a ciˉ maˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ lawn lonˉ ma bon lawˬ leh dawˇ law chehˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ lo k'awꞈ la ve awˬ yaˇ miˇ, aˉ hk'aw lo loꞈ la leh, miˇ chaw kaꞈ baˬ teh shiˍ leh, piˇ chaw piˇ htawꞈ hk'oˆ kaꞈ mui shiˍ leh, shaˉ lonˉ maˬ g'awˬ baˬ leh, a lo hpehꞈ bawˬ jaˇ, nyi ma luˬ jaˇ, kanˉ chi aꞈ maˇ te gaˇ-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Teˇ maˬ peuˬ k'o teˇ maˬ sho shaꞈ ve, teˇ maˬ te peuˬ k'o teˇ maˬ gaˬ la ve, teˇ maˬ maˇ peuˬ shiˍ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ te k'oˆ laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ nyiˉ laˇ ve, a lo nyi ma luˬ jaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ, awˬ to k'awehˇ lawˬ-e kaꞈ maˇ cawˬ maˇ te gaˇ-oˬ k'oˆ leh, awˬ pa k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ lawn k'o, awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ ceh chehˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ nyi leh awˬ pa kaꞈ yaˇ chi aꞈ maˍ piˇ gaˇ leh, tawˇ maˇ yaw maˇ maˍ piˇ sheˍ htaˇ, awˬ teˇ caˇ yehˬ lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Haˉ laꞈ awˬ sheˍ yaˇ miˇ haˉ laꞈ a pa maˍ laˇ. Awˬ caˇ yehˬ lo gaˬ htaˇ, daˆ aˬ miˍ mvuhꞈ hk'u shehˆ maˬ aˬ miˍ hk'oˆ mvuhꞈ hk'u teh leh iˉ kaˆ keu ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ mvuhꞈ hk'u htaꞈ g'aˆ uˍ keu ve yoˬ. Nyiˇ mvuhꞈ hk'u teˇ mvuhꞈ hk'u htaꞈ a luˉ shiˍ keu piˇ-a ve yoˬ. Shehˆ mvuhꞈ hk'u teˇ mvuhꞈ hk'u awˬ g'uiˬ haw ceh keu teh taˍ ve. 5 miˬniꞈ 10 miˬniꞈ hk'e gaˬ leh g'uiˬ haw beuˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa chi g'aˆ uˍ htaꞈ beˆ tawˆ ve yoˬ. A luˉ shiˍ kaꞈ beˆ tawˆ ve yoˬ. Oˇ teˇ mvuhꞈ hk'u beuˬ-a ve awˬ hk'aw lo k'o, teˇ pawˆ awˬ paˇ lo teh ve coffee teˇ htiˇ yuˬ leh awˬ hk'aw ngeuˍ keu leh g'awehˆ piˇ-a ve yoˬ. Chaw nyi yaˇ miˇ-oˬ, g'uiˬ haw hk'oˆ maˇ gaˬ-e sheˍ htaˇ g'aˆ uˍ chi ve a ciˉ te-a kaꞈ hkoˇ-e ve. Yaꞈ hk'aˇ, g'uiˬ haw awˬ hk'aw lo 5 miˬniꞈ 10 miˬniꞈ caˉ keu piˇ-a htaˇ, nyi miˬ chaˇ baˬ teh kaꞈ maˇ hkoˇ heh kuˉ k'ai ve. Co-e a luˉ shiˍ k'o, yaꞈ sheh g'uiˬ haw hk'aw lo maˇ loꞈ-e sheˍ htaˇ yawˇ heh kuˉ ve. Teˇ pawˆ nyi g'uiˬ haw hk'aw lo k'awꞈ yuˬ tawˆ la leh yawˇ nuˇ nehˆ k'ai awˬ guiˬ k'uˉ kaꞈ k'awꞈ hk'ehꞈ g'aˇ-oˬ, te kaꞈ k'awꞈ te cehˬ g'aˇ-oˬ. Choˬ pawˆ nyi g'uiˬ haw teh beuˬ-a ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo coffee teˇ htiˆ keu leh g'awˆ piˇ-a htaˇ, coffee meuˇ chi g'uiˬ haw beuˬ hk'ehˆ ve hk'aw hk'a peu-eˬ g'awˬ feu cheꞈ loꞈ-e peuˬ leh, hawˉ jaˇ ve coffee teˇ hkehˇ hpehꞈ la ve. Nawˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi mvuhꞈ hk'u hk'oˆ teh-a ve g'uiˬ haw hk'e le shawˍ-a nyi. Nawˬ hk'aˬ ve teˇ maˬ te-a le. G'aˆ uˍ te-a laˇ. G'aˆ uˍ te k'o, nawˬ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi aꞈ pa taw nawˬ lehˬ heh kuˉ-e g'a hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ a luˉ shiˍ te-a laˇ. Yeˬ iˉ shiˍ a luˉ shiˍ hpehꞈ ve k'o, nawˬ lehˬ haˍ ve chi aꞈ pa taw hkanˍ maˇ g'a leh, pawꞈ nehꞈ te leh nuˇ nehˆ k'ai peuˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ leh, g'uiˬ haw teh beuˬ-a ve hk'aw lo coffee teˇ hkehˇ teˇ htiˆ hpeuꞈ keu piˇ-a ve hk'e le, yawˇ hui hk'a peu-eˬ geh cheꞈ loꞈ leh hawˉ jaˇ mehˬ jaˇ ve coffee teˇ hkehˇ te-a laˇ. Nawˬ heuˆ gaˇ ve htaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve, g'aˆ uˍ hk'e le heh la gaˇ nawˬ aꞈ cawˬ ve, a luˉ shiˍ hk'e le pawꞈ nehꞈ k'ai gaˇ kaꞈ nawˬ aꞈ cawˬ ve, coffee hk'e le hawˉ heuꞈ te leh hk'a peuˬ hk'aw cheꞈ loꞈ-e gaˇ kaꞈ nawˬ aꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ hk'e le yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te maˇ sha, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te maˇ mehˬ. Dawˇ peu-a kaꞈ k'awꞈ k'ai maˇ g'a, dawˇ k'awꞈ-a kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la maˇ g'a-o ve, dawˇ kaꞈ maˇ pawˍ-o gaˇ ve naˉ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Covid naˬ beuˬ chi htaꞈ ponˬ e gaˇ leh hpaw e kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ heh puiˉ hk'aw lawˬ k'aˉ k'aˉ pa te hk'a te ca te chehˇ baˬ laˇ chaw hteuꞈ hk'e le. Oˇ hk'e te chehˇ tiˉ k'o, te tcuhˉ te jaw tiˉ k'o ponˬ tuˬ yoˬ naˉ. Oˇ k'o, mvuhˇmiˬ shoˍ shaꞈ peuˬ taˍ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ ceh k'awꞈ chiˇ nyi taˍ leh nyi ma maˇ sha sheh te leh, shu hkawˇ ceh na leh hpehꞈ bawˬ hpehꞈ kaˆ ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ tuˬ laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ maˇ daꞈ ve haiˬ ve leh g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve a loˍ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve leh, yawˇ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ nyi mawˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ te laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo yonˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve, chi teˇ co-e ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi co-e ceh maˇ heˆ. Oˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Liꞈ hpu hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ hpuˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ heuˆ gaˇ ve maˇ daꞈ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ taˍ ve htaꞈ tanˬ leh, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ ve uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo g'a hpeˆ dawˇ leh te tawˍ daꞈ taˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ponˬ k'ai g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Ngaˬ hui lehˬ teˇ hpawˇ le le lo nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Dawˇ maˇ tawˆ ve htawˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Shu dawˆ baˬ laˇ ve htawˇ, luˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui awˬ to peu g'a hkanˍ yuˬ chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi, ngaˬ g'a hpuˇ ve leh nawˬ g'a hpuˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ, yawˇ g'a hpuˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ chi hk'e ve g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ponˬ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ, Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ awˬ tiˉ k'o mehˆ keu ve maˇ te sheˍ htaˇ, shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve aꞈ te leh, shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve aꞈ te leh law, chaw naˆ paˍ teˇ g'aˇ ve k'awꞈ peˍ a, Kaˇlaˇ hpu paˍ liˇ teˇ g'aˇ nyiˉ tiˍ a piˇ pa taw, ngaˬ shaˉ g'awˬ maˇ g'a-o, ngaˬ shaˉ g'awˬ maˇ g'a-o k'oˆ a leh suh ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui shaˉ g'awˬ tuˬ maˇ cawˬ mvuhˇ haw. Ngaˬ shaˉ g'awˬ tuˬ maˇ cawˬ, ngaˬ shaˉ g'awˬ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ a leh suh ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ hk'e te nyiˉ tiˍ taˍ laˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˉ g'awˬ tuˬ ve mvuhˇ haw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve hk'e le, maˇ g'a hpuˇ a ve chaw hk'a biˇ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a naˬ ve maˇ heˆ, naˬ tcuh laˇ kaꞈ maˇ suh tcuh laˇ. Siˉ yoˬ maˇ g'a k'ai ve maˇ heˆ, g'a k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ yaꞈ la tcuh laˇ ve, siˉ yoˬ gaˬ leh saˍ laꞈ g'oˍ hk'a leh gu laˇ ve, maˇ gu laˇ kaꞈ k'awꞈ na-e tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Bon yehˬ chaw taˇ hpawnˬ hpoˆ mehˍ, bon taˇ lawˬ mehˍ, chaw taˇ hpoˆ mehˍ k'oˆ leh bon lawˬ maˇ g'a-o. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le, Liꞈ hpu maˇ g'aw puiˉ, bon maˇ maˍ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ yawˇ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve နည်းပညာ cuˇ leh, internet လိုင်း cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh chi teˇ hkui hk'e le bon lawˬ g'a chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te nyiˉ tiˍ a laˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon ponˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ teˇ caˆ G'uiˬsha gu a laˇ ve chi ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ ceˇ ngaˬ hui aꞈ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve, shu ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ kaꞈ, shu ngaˬ hui htaꞈ maˇ shawˍ, shu ngaˬ hui htaꞈ maˇ nyi laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ hk'a suh te leh yonˍ hpehꞈ lawˬ yonˍ tuˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Liꞈ hpu teˇ tawn cawˬ ve yoˬ. 27 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 10, 27 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 10 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ taˉ la puiˉ ve htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ taˉ la puiˉ ve htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Awˬ pa awˬ e maˇ nyi gaˇ-oˬ, maˇ haꞈ shaˉ gaˇ-oˬ, yaˇ chi ve hu uiˍ leh kaꞈ k'ai maˇ cawˬ, hu leh caˍ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ leh g'awˆ baˬ laˇ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ k'awꞈ g'awˆ yuˬ laˇ tuˬ ve, k'awꞈ chiˇ taˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ pa awˬ e tehˬ tehˬ ve nehˉ awˬ ngaˬ hui a maˇ ca baˬ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw chiˇ baˬ laˇ-oˬ kaꞈ taˇ dawˇ haꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'awꞈ g'awˆ chiˇ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve, chi hk'e ceh ceh ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ a ve pa taw, nyi ma awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ keu taꞈ, nyi ma luˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ-o ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a kaꞈ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Ca dawˇ peuˬ a maˇ g'a-o, ca dawˇ k'ai a maˇ g'a-o, dawˇ peuˬ dawˇ k'awꞈ kaꞈ te maˇ laˬ-o ve, yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve laˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ sheˍ. Chi ve hpehꞈ chehˇ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ G'uiˬsha maˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Caꞈ baˬ laˇ ve, buiˆ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ hk'oˆ k'o chi piˇ lehˆ piˇ. Caꞈ baˬ buiˆ baˬ laˇ pa taw teꞈ chiˉ te maˇ g'a leh, zuhꞈ baˬ ve, mui baˬ ve, awˬ g'aˇ nuˇ baˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui htaꞈ htiˍ pfuhˇ laˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ tu la ve, ngaˬ hui htaꞈ caꞈ baˬ laˇ kaꞈ k'awꞈ tu la ve, leˆ paiˍ laˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gaˆ tu la ve, te yaꞈ puiˉ kaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ tu la ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le chi ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ lawn chi ve tehꞈ sheh nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve awˬ, ka naˉ teˇ chi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh tawˆ la hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ ve suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haˍ ve chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh htaˇ ngaˬ hui kaꞈ yawˇ geh suh-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve aꞈ pa taw leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ pon maˇ ponˬ g'a ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ k'awꞈ ponˬ g'a ve. Chi pa taw, no cross, no crown k'oˆ ve, laꞈ ka taˆ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ k'o, shi uˉ tcuhˍ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh gaˬ la maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ taˇ mehˇ piˇ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ te cawˇ ve kaꞈ chi ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ te cawˇ ve kaꞈ chi ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve le, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ g'a te tuˬ ve, chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ ve, g'a te loˆ a tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi chi ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'o awˬ bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, yaꞈ sheh teˇ ha awˇ chi shehˆ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ teˇ te leh, teˇ chi nyiˇ hk'a gaˬ ve chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e le ha k'aˉ la paˍ maˇ cawˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh le, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ leh, laꞈ sheh kaꞈ chiˇ a leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ a leh G'uiˬsha geh dawˇ law leh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peuˬ peuˬ aꞈ maˇ g'aw a ve yaꞈ sheh le, teˇ te leh teˇ chi nyiˇ hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ kaˍ lo, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ kaˍ lo, ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ kaˍ lo, g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui te cawˇ ve chi a, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve ne ngaˬ hui a, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve, aˉ hk'aw kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn chi ve awˬ pon teˇ hkui teˇ hkui lawˬ k'oˆ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ taw ehˉ shehˆ leh awˇ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ ve canˇ paˍ ngaˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh luˬ k'ai tuˬ te laˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ naˆ hoꞈ ve htawnˍ hk'aw yuˬ keu laˇ leh, ngaˬ lehˬ suh maw jaˇ peuˬ ve chaw hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ lehˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ hk'awꞈ chehˇ a le k'o, suh-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh teh a laˇ ve hk'e le g'a chehˇ a ve, suh-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve a, teꞈ chiˉ te maˇ puiˉ-oˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ kuiˉ nuˬ laˇ-oˬ ve, shaˍ teˇ shaˍ kawˆ tuˬ cawˬ la ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a ve hk'e le yoˬ ceˇ. Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ shehˆ awˬ taw ehˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ a ve, naˆ hoꞈ leh kuiˉ nuˬ jaˇ ve chaw suh taˍ kuiˬ lo yawˇ ngaˬ htaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ suh ve hk'e yoˬ teˇ hkui. Teꞈ a ve laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ, k'ai maˇ gaˬ. Luˬ e hpawˇ teˇ chehˇ ve chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. G'uiˬsha htaꞈ ca ve aꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ca tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca ve ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve, awˬ taweh ngaˇ awˬ hk'aw lo ponˬ taˉ peuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi leh, ngaˬ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a-o ve suh-oˬ ve hk'e le hpehꞈ leh, te maˇ g'a htaˇ, G'uiˬsha te laˇ taˉ ve awˬ bon peuˬ-aˉ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi. G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ ma cawˬ le. K'a muiˬ liꞈ 36 hk'aw lo ngaˬ hui k'a chehˇ ve hk'e le, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ ve i ve nawˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ ma te taˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ g'aw nyi k'awꞈ dawˇ nyi tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui chi ve teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ-a te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te taˉ laˇ-oˬ le. Covid maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, mvuhˇmiˬ maˇ shoˍ shaꞈ sheˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ taˉ-oˬ le. Ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ maˇ ca taˉ k'o, chi hkui g'aˇ hteꞈ ca cawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga taˉ laˇ ve k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ chi ve kaꞈ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ law ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'awꞈ shawˍ nyi leh g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ, chi teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ taweh ehˉ suhˍ leh hiˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, chi beuꞈ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve dawˇ law tuˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ. Nawˬ taˇ ca vaꞈ taˍ laˇ-oˆ. Nawˬ ca vaꞈ taˍ laˇ ve k'o, suh mvuhˇmiˬ lo yaꞈ-e chehˇ ve chaw hui geh ngaˬ htawˇ g'a chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. Teˇ shawˉ le le nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ lawn ngaˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ nawˬ geh taˆ-e chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ a ciˉ maˍ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha te laˇ taˉ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ peuˬ k'o, G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon g'a lawˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'e te bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te lawˬ tuˬ le. Choˬ kaˬ lo ngaˬ ve nyi ma shiˍ, goˆ jaˇ ve miˬguiˬ hk'a shuˍ ngaˬ ve nyi ma shiˍ nawˬ htaꞈ shiˉ jaˇ ve yoˬ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ meuꞈ jaˇ shiˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, heuˆ gaˇ jaˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 42:1 awˬ hk'aw lo kaꞈ, hkuiˇ zuhˬ lehˬ gawꞈ daꞈ ve iˉ kaˆ htaꞈ shiˉ ve hk'e G'uiˬsha ngaˬ nawˬ htaꞈ shiˉ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 63 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taweh ehˉ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh ngaˬ nawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ leh goˇ jaˇ ve miˬguiˬ hk'a shuˍ ngaˬ ve nyi ma nawˬ htaꞈ shiˉ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ meuꞈ jaˇ shiˉ jaˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ gaˇ jaˇ ve, hpehꞈ gaˇ jaˇ ve, tcuhˇ tcuhˇ miˇ miˇ ve passion hk'a dehꞈ pfuhˇ a leh teꞈ k'oˆ ve, hk'a leh lawꞈ k'oˆ ve nyi ma hk'aw oˇ hk'e ceh ceh keu leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ piˇ le. Taˇ ca yawˇ a, taˇ ca jehˇ a, maˇ g'a maˇ cuˇ lawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 5 leh 8 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yawˇ aˉ hk'aw lo hkehˉ chaw laˬ leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh awˬ chawˇ teˇ g'aˇ geh ca lawˬ ve, awˬ chawˇ k'o ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ peuˬ ngaˬ taˇ shoꞈ shaꞈ laˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ hkui lawˬ chehˇ ve pa taw, shoꞈ shaꞈ bawˬ leh caˇ tuˬ maˇ piˇ tuˬ ve cawˬ laˇ k'oˆ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Taˇ jehˇ k'oˆ ve nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh g'a tuˬ awˬ pon, maˇ jehˇ jehˇ te leh, maˇ yawˇ yawˇ-e te leh, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ chehˇ tuˬ maˍ laˇ ve hk'e le. Maˇ g'a maˇ cuˇ lawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve law, yaˇ ehˉ hk'e le vaꞈ gu te le. Hawˬ hk'e ve yaˇ k'o cuˇ bvuhˆ a k'oˆ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ e chi yaˇ hawˬ laˇ te cuˇ tiˉ hpeuꞈ taw ve, hawˉ tiˉ cuˇ hpeuꞈ taw ve, hawˬ hk'e ve yaˇ k'o cuˇ bvuhˆ a k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh ve awˬ bon maˇ g'a maˇ cuˇ, G'uiˬsha geh lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ laˬ yaꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, Yeˍriˆhkoˇ venˇ paˇ lo gaˬ htaˇ, yaꞈ k'aw jaˇ lo lawˬ caˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ ve Baˍtiˆmehˇ meh ve law yawˇ le. Shu k'oˆ piˇ ve, Taˇ kuˬ taˍ-e chehˇ, saˍ laꞈ taˇ shuˍ shaꞈ k'oˆ ve, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ k'oˆ ve g'aˇ hteꞈ kuˬ ve, taˇ kuˬ k'oˆ maˇ na, g'aˇ hteꞈ kuˬ ve, Yeˍsuˆ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve hpaˇ ca shiˍ laˇ k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma te laˇ tcuh gaˇ le. Ngaˬ ve mehˆ shiˍ mawˬ la tuˬ nawˬ htaꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh, Baˍtiˆmehˇ chi mehˆ mawˬ la taˍ ve. Oˇ ve teˇ pawˆ lehˬ, nawˬ taˇ kuˬ k'oˆ leh, taꞈ iˉ chehˇ leh kawˆ leh taꞈ iˉ chehˇ hk'e k'o, taˇ k'oˆ taˇ lawˬ, taꞈ iˉ chehˇ, nawˬ g'a maˇ hpehꞈ, nawˬ paw la kaꞈ mehˆ cawˇ ve, nawˬ mehˆ mawˬ tuˬ mehˆ, Yeˍsuˆ nawˬ gu laˇ tuˬ mehˆ, nawˬ hk'e haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ca nyi laˇ tuˬ mehˆ, taꞈ iˉ chehˇ, taꞈ iˉ chehˇ, nawˬ a shu maˇ loˍ hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a maˇ cuˇ yawˇ kuˬ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ kuˬ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ kuˬ ve, Yeˍsuˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ mehˆ shiˍ mawˬ la ve, maˇ g'a maˇ cuˇ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, maˇ g'a maˇ cuˇ lawˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. Awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh lawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Maˇ yawˇ yawˇ-e te lawˬ ve hk'e awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ nuˇ tuˬ loˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 18, ka naˉ 35 te leh 43 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, G'uiˬsha kaꞈ maˇ cawˇ ve, maˇ kawˆ ve chaw yaˇ kaꞈ maˇ yawˆ yan ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma teˇ g'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te piˇ kaꞈ ca k'oˆ piˇ ve, maˇ nyi piˇ maˇ ga piˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ hkui hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca k'oˆ loˆ piˇ a pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ ve, A lo ngaˬ G'uiˬsha kaꞈ maˇ kawˆ, chaw yaˇ maˇ yawˆ yan ve kaꞈ, mehˇchawˇma chi teˇ hkui teˇ hkui laˬ leh k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ shoˍ shaꞈ jaˇ. Yawˇ k'oˆ a ve hk'e ngaˬ g'a te piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, maˇ te piˇ tuˬ yoˬ laˇ, maˇ te piˇ tuˬ ve chaw cawˬ hehˉ laˇ k'oˆ ve. Ca taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hto piˇ leh bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh hk'a dehꞈ lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon to kaꞈ k'oˆ a ve, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ, bon lawˬ ve awˬ caˇ taˇ cheˆ piˇ, maˇ g'a maˇ cuˇ lawˬ tuˬ k'oˆ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˬ meuꞈ jaˇ ve pa taw awˬ caˇ ve hk'e le, awˬ maˇ meuꞈ a kaꞈ g'a caˇ piˇ ve yoˬ. Meuꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chi awˬ to awˬ hk'aw lo loˍ la ve pa taw g'a caˇ ve. Maˇ meuꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo naˬ gaˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ caˇ tuˬ te laˇ ve pa taw hpehꞈ ve, maˇ caˇ k'o ngaˬ hui naiˬ ve pa taw g'a caˇ keu piˇ ve, meuꞈ a kaꞈ caˇ, maˇ meuꞈ a kaꞈ caˇ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve co ha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, teˇ nyi le ngaˬ hui awˬ caˇ chehˇ k'o meuꞈ a kaꞈ g'a caˇ ve, maˇ meuꞈ a kaꞈ g'a caˇ ve. Meuꞈ a htaˇ caˇ k'o nyi hk'aˇ suh ve, maˇ meuꞈ a kaꞈ ngaˬ hui caˇ piˇ k'o awˬ to awˬ pon chehˇ sha ve hk'e le. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui geh gaˬ la ve ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chi, oˇ mvuhˇ yeˬ lonˉ la ve hk'e hkoˍ hkoˍ hkawˉ te leh yaꞈ la k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, cawˬ ehˉ hpehꞈ ve ceˇ, ngaˬ hui maˇ g'a nehˆ tuˬ awˬ pon. Nawˬ geh hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ laˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma nehˆ laˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha lehˬ cawˬ teˇ maˬ hk'a shuˍ nawˬ htaꞈ beh taˍ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw peˬ k'ai pa k'ai g'a ve yoˬ. Hpaˇ shaˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo shu ciˍ g'a te chehˇ taˍ ve, Suˇsaˍ hawˉ yehˬ lonˉ hk'aw lo jawˇmawˇ ma te chehˇ ve Eˇsaˍtaˆ awˬ co-e htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ a maꞈ lonˉ Haˍmaˍ, a maꞈ lonˉ Haˍmaˍ k'oˆ chaw jawˇmawˇ a poꞈ Aˍsuˍruˆ poꞈ k'o yawˇ chaw kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ te k'o hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ca leh suhˆ hkuiˉ dawˇ lonˉ te leh awˬ nyi awˬ haˉ tiˍ teh-oˬ ve, ca ponˬ maˇ g'a taˍ-oˬ ve. Ponˬ maˇ g'a ve a shiˍ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le, Eˇsaˍtaˆ k'oˆ piˇ leh, Eˇsaˍtaˆ kaꞈ a shu paˍ Mawˬdaˍkehˇ k'oˆ piˇ leh, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ tcuh ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ hpehˇ chiˇ tuˬ te taˍ ve suhˆ hkuiˉ dawˇ lonˉ chi awˬ leh meuˇ k'o Haˍmaˍ awˬ to g'a k'awꞈ hpehˇ chiˇ k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui bon lawˬ k'o ngaˬ hui ca te maˇ g'a-oˬ, hpehꞈ maˇ g'a-oˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ-oˬ oˇ pawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, bon lawˬ-a k'o G'uiˬsha awˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'e hk'aw uˉ tcuhˍ tcuhˍ ve hk'e le, ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la tuˬ te laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ lawˬ laˇ tuˬ ve le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma lawˬ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ law na ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ve taˇ jehˇ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ g'a hpaw toˇ ve, yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve, yawˇ awˬ to suh taˍ ve hk'e le hpehꞈ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Laꞈ sheh chiˇ ve k'oˆ ve chaw, pehꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ a shonˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a-o ve yoˬ. Nawˬ maˇ ga laˇ k'o, nawˬ maˇ te laˇ k'o maˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon lawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ kanˉ te k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te laˇ ve yoˬ. Neˍhaˍmiˆ liꞈ teˇ leh nyiˇ aꞈ g'a nyi. Yawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ hpehꞈ chehˇ ve laˇ ve teˇ hpaˍ paˆ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, yaꞈ nyi Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ciˍ g'a te ve hkawꞈ chi suhˍ chi hk'awꞈ gaˬ la-o ve, oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˇ daꞈ leh paˆ baˬ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ nyi ma maˇ sha. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve jawˇmawˇ ve nyi ma htaꞈ nawˬ k'awꞈ gu laˇ leh ca gu te tuˬ a ciˉ te laˇ k'oˆ ve, Neˍhaˍmiˆ oˇ hk'e te bon lawˬ ve, hawˉ yehˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai htaˇ jawˇmawˇ chi yawˇ mehˆ hpfuhˇ nyi leh, aˬ htoꞈ ma te nawˬ mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˆ k'ai ve, jawˇmawˇ aꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ G'uiˬsha geh chi hk'e te bon lawˬ leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paˆ ce taˍ ve, laˇ ve k'awꞈ gu k'awꞈ gaˇ ve k'oˆ piˇ ve, nawˬ awˬ yanˇ hk'aˬ maw maw peuˬ tuˬ ve le k'oˆ ve, Aˉ hkaw hk'aˬ mawˇ mawˇ loˍ a te le, aˬ htoꞈ ma loˍ a te le k'oˆ ve Aˍtaˍzeˍzeˆ jawˇmawˇ chi, yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, Neˍhaˍmiˆ chi kaꞈ jawˇmawˇ ve a hkaw anˬ htaꞈ k'awꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ la leh laˇ venˇ paˆ a kuiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ nyi leh, k'awꞈ g'aꞈ chaˍ leh, mvuhˇ hk'a peu-eˬ shaw hpoˆ leh 52 nyi awˬ hk'aw lo shu hk'aˬ ma tawˍ leh tsuhˇ kaꞈ yawˇ k'awꞈ te peuˬ g'a taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, te maˇ g'a ve, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ, Neˍhaˍmiˆ yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha lehˬ te g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma htaꞈ gu piˇ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te piˇ ve. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, na beuˬ g'a naˬ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, g'a shonˇ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, g'a dawˇ haˍ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ ve chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha geh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh maˇ g'a maˇ cuˇ, maˇ g'a maˇ cuˇ awˬ yanˇ chi ve hk'aw lo bon lawˬ chehˇ-oˆ. Covid naˬ beuˬ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ ve g'a ponˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ ve chi awˬ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ, awˬ leh meuˇ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ dawˇ law chehˇ-oˆ. Naˬ beuˬ kaꞈ k'awehꞈ seˉ kaꞈ vaccine kaꞈ maˇ g'a juˇ leh maˇ hpehꞈ-oˬ hehˉ, mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ daꞈ la-oˬ hehˉ. Laˇ ca dawˇ, dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha geh lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, G'uiˬsha geh lo awˬ bon hk'a biˇ cawˬ taˍ pa taw ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ dawˇ law tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ te laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve ga laˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, awˬ leh meuˇ maˇ heˆ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Taˇ hpehˇ baˬ, taˇ hpehˇ k'ehˆ-a, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve leh G'uiˬsha geh dawˇ law-a ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, teˇ ceuˬ le le htaꞈ vawˆ ciˇ shehˍ hpaˇ chi awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ 31:17 awˬ hk'aw lo kaꞈ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ yoˬ, k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Chi ve kaꞈ Yeˍraˍmiˆ awˬ ceuˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ shu ceˬ g'a te k'ai tuˬ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Shu mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ te leh ponˬ ve maˇ heˆ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ g'a k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Neˍhaˍmiˆ Iˉsaˍreˍlaˆ hui k'awꞈ la leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve laˇ ve htaꞈ gu kawˍ ve, bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu te ve teˇ hpaˍ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law taˍ leh, haiˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ htaꞈ gu taˍ-oꞈ tehꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha geh lo lehˬ haiˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ. G'uiˬsha geh ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 30 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. 30 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ 5 awˬ hk'aw lo, yawˇ nyi ma zuhˆ ve lehˬ teˇ hkui tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve daꞈ ve awˬ bon lehˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e cawˬ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ mehˆ g'uiˬ tawˆ la puiˉ ve htawˇ, mvuhˇ htiˇ la htaˇ ha lehˬ tuˬ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi ma zuhˆ laˇ ve teˇ hkui tiˉ yoˬ, teˇ hkui tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve daꞈ ve awˬ bon lehˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui g'a naˬ ve teˇ hkui yoˬ, g'a shoˍ shaꞈ ve teˇ hkui yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ biˇ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon lehˬ, oˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve teˇ hkui yoˬ. Yawˇ g'a ve awˬ bon lehˬ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ yoˬ. Yoˇsehꞈ shu ceˬ g'a hpehꞈ leh htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve awˬ 10 hk'awꞈ hpaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ jawˇmawˇ g'a hpehꞈ ve awˬ, yawˇ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a hpaw toˇ ve awˬ 12 shehˆ awˬ hk'aw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ suh law hk'a te G'uiˬsha ve awˬ bon co co taiˍ taiˍ g'a ve k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hkui ve awˬ, naˬ beuˬ chi kaꞈ teˇ hkui ve awˬ ponˬ e tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ hk'a lehˬ g'a teꞈ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ mehˆ g'uiˬ tawˆ la puiˉ ve htawˇ, mvuhˇ htiˇ la htaˇ ha lehˬ tuˬ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ mehˆ g'uiˬ tawˆ la puiˉ ve htawˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ma ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw ca haˉ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ htiˇ la laˇ k'o awˬ hk'aw leh liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, mehˆ meuˇ naˆ la laˇ k'o, hawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ bawˬ teˇ ceuˬ geh ngaˬ hui geh laˬ ve chaw ca haˉ la ve ceˇ. Mvuhˇ htiˇ la laˇ k'o mehˉ k'ai ve hk'e le ngaˬ hui geh lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ le, mvuhˇ htiˇ la ve hk'e le ve awˬ nyi awˬ yanˇ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ peuˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh maˇ hkawˇ cawˬ ve seˆ htaˇ dawˇ k'oˍ ceˬ, nyi ma tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ jaˇ leh nyi ma nyiˉ jaˇ laˇ k'o, hpehꞈ bawˬ jaˇ laˇ k'o, awˬ to kaꞈ naˬ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'e maˇ heˆ. Nyi ma kaꞈ nyiˉ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ to maˇ g'a naˬ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma chi G'uiˬsha hpawˇ lo awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui naˬ beuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ le le g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, naˬ beuˬ chi ve htaꞈ yuˬ tiˍ a paˍ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ shoˍ shaꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ piˇ a ve kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui ve chiˇ nyi kuiˬ, G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ chehˇ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ hk'a leh dawˇ law taꞈ teˇ hkui e ve yoˬ awˬ yanˇ chi. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui neˉ awˬ suh leh tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ piˇ ve shehˆ nyi g'a hkanˍ ve yoˬ. Shehˆ nyi chi ve awˬ yanˇ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te. Yawˇ ve awˬ to lehˬ tuˍ hpfuh hk'aw lo ceh teh taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ nyi a ve, teꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ dawˇ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'o, paw hkuˇ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ shehˆ nyi gaˬ k'o teꞈ la tuˬ k'oˆ ve pa taw maꞈ yaˇ teˇ hk'a shaw tcuh taꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tuˍ hpfuh hk'aw lo yawˇ k'oˆ a ve hk'e le hk'a biˇ, shehˍ nyi shehˍ haˉ hk'a dehꞈ zuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuˍ hpfuh hoˆ a ve kaꞈ htaꞈ maˇ g'a, maꞈ yaˇ shaw a ve kaꞈ htaꞈ maˇ g'a, teꞈ chiˉ kaꞈ htaꞈ maˇ g'a ve hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ beh tiˍ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ suh oˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh hk'e le teh leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ te teh laˇ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ awˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ a taꞈ. G'uiˬsha ceh tiˉ chiˇ nyi a, G'uiˬsha ceh tiˉ dawˇ a, bon lawˬ ceh tiˉ te. Teˇ nyi teˇ nyi aˉ hk'aw lo lawˆ dawˇ te chehˇ a laˇ kaꞈ bon lawˬ ve ceh tiˉ te. Bon lawˬ hkawˇ chi a teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ loꞈ, maˇ g'a maˇ cuˇ lawꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ lawꞈ. Dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve kaꞈ chaw oˇ taˇ nyi shu mvuhˇmiˬ ga laˇ tuˬ mehˆ. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ a shu kaꞈ htaꞈ maˇ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha kanˉ te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ hpaw baˬ e leh, ngaˬ hui awˬ pon hpaw baˬ leh k'awˇ e k'ai ve mvuhˇ kehˬ miˬ kehˬ mvuhˇ daꞈ miˬ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh hk'a lehꞈ dawˇ law chehˇ a veuˬ. Naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ taˇ mehˉ k'ai piˇ, bon lawˬ ve kaꞈ taˇ jehˇ piˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma yeˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, chi teˇ shiˉ htawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ.